business so you can come and meet him. Hey, Jesus Christ, you dey lie for me. You go know very soon. Confess in the name of Jesus. Jesus. I command you, open your mouth and confess in the name of Jesus. Amen. Amen. His angels upon your life in the name of Jesus. Amen. You'll be free in the name of Jesus. Hello guys, it's your boy Don D of Danny TV. Guys, I appreciate you so much for all the support you give me, guys. Thank you for liking my videos, sharing my videos, and for all your comments, guys. God Almighty will bless and reward each and every one of you. So today I'm here with this pregnant woman. This woman has been crying in my DM, like, literally, she has been crying, literally, saying that please, that she needs the help of my young prophet, that she cannot understand what's happening to her life. You said a few months ago, she lost her husband, and meanwhile, she's pregnant. She also has two kids already, a boy and a girl, and this other boy again in her belly. And that all her businesses, so many things have been happening to her. So she just needs the help of my young prophet to help, to pray for her, and then to help her with her situation. So, madam, please, wetin be your name? My name na Gift. Gift. Yes. So, Mrs. Gift, please talk to my audience. The matter wey dey disturb you, explain, make them understand you. Why you say you need my young prophet help? Yes, because Come close, come close. I be widow. I don get married. My husband be say I marry. I still get two children before this main one wey be say I dey with now. The first boy na 5 years, and the small girl na 3 years. Then my husband be say we even dey, we take get the children, plus this one be say I can't even try get. Before I get the belle, a weeks plus, I tell am with the celebration and all the rest, he say okay. Before we know, call come still come, say make him go outside work. So on the way to the work now, as him go now, when he dey come back, now I hear say he get accident, the accident just cause death and all the rest. So since that time come reach now, almost month now, na just me and my children na im just dey scatter. I get shops, although I get shops, I get business, I get wetin I dey do, about three shops wey I get. I dey pay people. I get six boys and girls. So na just Wey dey work for you? Yes, wey dey work for me. Na just me and the children dey manage. The family people themselves no dey even dey reason our matter. Dem no know as to take dey feed and all the rest. But suddenly, I no just know, things just change. Shops dem be say I get sef, I no dey understand. My business dey go down, all the things. I just tire. I no just know where I wan start from. Till the shops dem I get two sef don close. The one now we come try to dey manage. So I don dey wash una things. Madam, abeg, no vex. Wetin you dey sell for these shops? Na foodstuffs. I dey sell foodstuffs. Foodstuff for the three shops wey you be get? Yes, for the three shops. But now na only one shop na remain. Only one shop now na remain like this. Now we dey manage. And the picture wey you send me, say even the picture wey you send me gone sef, how many foodstuff wey I even see, and that one na you dey use take dey manage? Na that one now I dey use take dey manage with my children. My husband people no even care sef to come ask how you dey feed, how you dey with the children. Dem no even, na only me and my children dey manage. Then my husband brother too, him na that kind person be say him too, him get money, him dey, at least him still get small thing. So when the thing come dey one kind, I still go meet am for help. So the man dey say I must sleep with am before he go fit look for way help me. I say, ah, you be my husband brother, I no fit do that kind thing. How you expect me to do that kind thing? And me, I no fit do that kind thing. Minus say you be my husband brother, and you know say I still dey with belle like this before my late husband. Wait, make I understand. Like, your own husband brother. Blood brother. Yes, blood brother. No be step brother. No be step. The same mama, the same papa. Now dey tell you like this. Say he wan sleep with you. Say he wan sleep with me. And you know say I dey with belle. Yes, say before he go fit help me. And me, I no gree. I say I no fit do that kind thing. And since that time, your business, everything just dey fall. Everything just fall. Everything just dey fall. Everything just change like this now. I no just know where I start from. So I dey watch one videos wey I dey do online. Dey say how this little prophet dey help people, how una dey do solve people problem. So I say make I come to lay the complaint, because I don try to call you sef, you sef, you no dey too dey pick my call. But I thank God say at least you don still receive my call. So na make me say make I come lay the complaint, because the thing don too much. So, young prophet, you've heard this woman's complaint. Please, how can we be of help to this woman, please? Madam, please, what is that your name again? Gift. Your name is Gift, right? Yes. God, please just use me. Young woman, I'm seeing you somewhere. Oh. Somewhere. Like, I'm seeing you somewhere in a man's house, one particular man's house. He gave you a blue bag, like a blue bag. Blue bag. And he gave you a huge amount of money. It's true, it's true. Who is that man? It's my husband's friend o. Ah, yeah. Friend o, na my husband friend o. That your husband friend, eh? But do you have his number? Yes, yes, yes. Tell him to come here. He have some questions to answer. Okay, okay, it's okay, sir. I hear you, sir. You fit call the person come here. Yes, yes, I go call. He go come, he go come, I go call am. So, guys, please, don't go anywhere. Just stay with us. Make sure you watch the video to the end. Like this video, share this video, and drop your comment in the comment section. God bless you. Na him be that? Yes, na him, na him. Come now, come, come. Good afternoon, sir. Afternoon. Mommy, wetin dey happen? Nothing dey happen. Who are these people? Good afternoon now. Welcome now. Good afternoon, sir. You never answer our greeting. Sorry, sir. Good afternoon, sir. You are welcome. When I hear the call, I come fear. I say, wetin dey happen? Wey this madam dey call me? Okay. And my friend wife. As she call me, as I hear her call, na run I come run, come dey come there. So wetin dey happen? You are welcome. Yeah, so thank you, sir. Nothing dey happen actually. She's very, very fine. She's okay. Okay, sir. But she come complain some kind matter give us. Matter? Say for the past, is it not like 7 months, abi 8 months? Yes. Say all her businesses don fall. Say things have been going bad for her ever since she lost her husband. So she just come complain say she need prayer. Say make God help am. Shey you understand? Her business. Wetin concern me with her business? I don't understand though. No, calm down now. Let me land. No, I dey fear now because the way she take call me. Wetin go come make you dey fear now? I say nothing dey do am. She dey okay. Okay, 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 sir. Okay. So as she come complain all those things, na him our young prophet come talk say, ah, say make she call you come. Say e be like say you get hand for wetin dey do am. Me? Yes now. Hand for wetin? The thing wey I talk no be wetin I talk. No be wetin you talk. Hand for wetin? I no understand. Young man, you have a hand in this woman matter and you have to confess it. Jesus. I'm telling you the easy way. Just do it. Let me just do it. Let us leave here. I only help you. Which one you say hand for wetin? Which hand I dey tell you I get for your business? Eh? Na little prophet na I say I no to I just come to make my own complaint. You come meet me. I help you. You say you get problem. I give you money. Now you dey tell me say me I get hand for your business. I no understand. Tell me wetin dey happen. Understand wetin dey go on. Prophet, talk, talk. Can I go ahead and say something? Yes, talk, talk. I want to hear you. Talk, I dey hear you. See, young woman, your problem started the time you went to this young man house. When your husband died, the problem started there. Because this young man gave you a huge amount of money, right? Yes, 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 yes. Shebi he gave you 500,000. Yes, exactly. My God. Yes, yes. That 500,000, he went to a shrine to put some powers there so he can frustrate your life and bring down your business so you can come and meet him. Hey, Jesus Christ, you dey lie, you dey lie. Me, why you go say prophet dey lie? How you take no say me I put that money for wetin na? Abeg, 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 I no do that kind thing, abeg. Oga, where you wan dey go? If you do me this kind thing, where you wan dey go? You go come here o, abeg, you go come closer. Oga, no, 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 no. Open your mouth make you talk the truth o. Oga, no, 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 no. Where we dey now? Where we no, because this woman be going through a lot. Two pikin wey she get, plus the belle wey she carry. She has been going through a lot. For wetin? So open your mouth make you talk the truth. I no do that kind thing. Na lie him dey lie. Na lie him dey lie. Na lie dey lie. Na lie him dey lie. It's lie, right? Na lie him dey lie. I dey tell you, na lie him dey lie. For me, you go know very soon. Confess in the name of Jesus. Jesus. I command you, open your mouth and confess in the name of Jesus. Amen. Amen. Hey! Fire! Fire! Ah! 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 You fit talk now. Jesus. Fire! I confess. Oh yeah, yeah, open your mouth and talk. You fit talk now. Yeah, talk now. Talk, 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 talk. Wetin you do? Wetin you do? Me, I like this woman well well since when her husband die. Before even when her husband die sef, I don dey think of how. Prophet, abeg. I no dey hear you now. Oga, make you talk now. Talk now. Wetin you do? What did you do? Before her husband die sef, I dey think of how I wan take marry her. I come dey look how I wan take marry her. No way. Ah, fire. So wetin come happen? So when her husband come die, I come use that opportunity give her that money. Ah! So for what now? Why you gave her 500,000 for what now? So that when she use that money for her business, everything go collapse. You. Her business go fall so that me. Ah! So that you wetin? Talk now, guy. You know, your mouth. As my second wife. Ah! You wicked, you too wicked. This man, you wicked, you wicked. Make him talk finish. Hey, you wicked. So I don talk, I don talk, talk tire. She no gree. I make her do her so that I go marry her as my second wife. Ah, prophet, abeg. I say this man na your husband best friend. Woman, yes, na my friend. You wicked, you wicked, you wicked. No, abeg, madam, abeg. You wicked. For more than 7 months, person wey carry belle has been suffering. After the trust, I trust you. I no be say you do this kind thing. Which kind man you be now? Which kind useless man will you be? Hey, So na you. Which kind useless man you be? Forgive me, Mama Favour, abeg, forgive me. Eh? Which kind stupid forgive be that one? No, no be forgive this man, this evil man. Madam, you calm down. You say get belle now. You say get belle. No, na him kill my husband. This man, na him kill my husband. I go kill you. Na him kill my husband. Na true. They put me for all this suffer. You never confess finish. You wicked man. So na you kill her husband. Just to frustrate her. I did not kill her husband. You did not do what? You still dey lie. Madam, wait. Madam, wait. Calm down first. We can talk. Control yourself. Control yourself. This young man here, he did not kill your husband. Husband died naturally in a motor accident. So this young man here, he not have any problem with your husband. So he have been eyeing you since when your husband have been alive. So now that your husband have died, he have been looking at you. So he wanted to bring you down, bring your business now. So you can come and meet him. So you don't have any chance again. So you can come and meet him. That is why. Oga, you are a wicked man. You are very, very wicked man. You are a very, very wicked man. I set you free in the name of Jesus. Amen. Anything that you have used that money and do, that this man have used that money and do, I command you, let your business be booming in the name of Jesus. Amen. Your children will be going to school back in the name of Jesus. Amen. You'll be having money to pay their school fees in the name of Jesus. Amen. Money will come to your door in the name of Jesus. Amen. God will set his angels upon your life in the name of Jesus. Amen. You'll be free in the name of Jesus. Amen. You'll be free in the name of Jesus. Amen. You'll be free in the name of Jesus. Amen. Your children, your child, even this your unborn baby, they will have their sign in the name of Jesus. Amen. Nothing can take their glory in the name of Jesus. Amen. I set you in the blood of Jesus. Amen. I call yourself in the blood of Jesus. Blood of Jesus. Pastor, abeg pray for me. Pastor, abeg pray for me. Make dem pray for you. Young man, let me tell you something. When they visit Babalawo house. I want to come. I want to repent. Young man, let me tell you something. I want to repent, please. See, forgive me. God has given you a second chance. If you will repent from this your sin. I will repent. Abeg, I will repent. Abeg, I will repent. You will stop visiting your babalawos there. Yes, yes, yes. And you will stop being a bad man. I will not do that again. Abeg, abeg, abeg. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Amen. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Amen. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Amen. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Amen.